Айхьа рицкъ доьхучу хенахь, айхьа АллахӀе хьанал рицкъ доьхучу хенахь, хӀара дешнашций дехалахь, хӀара доӀа делахь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша волчу хьаша веанчу хенахь, цунна яла яа хӀума ца карийча, хӀара дешнаш элира-кх, хӀокху дешнашций доӀа дира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀа цунна жоп ма делира. Иштта хьал тӀеӀоттаделча, ша хӀун ала деза, ша муха деха деза АллахӀе аьлча, пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара дешнаш алалахь, хӀокху дешнашций АллахӀе доӀа делахь аьлла. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. ХӀара дешнаш ду-кх уьш. ХӀара доӀа де ахь, АллахӀ массо а халонгахь гӀо а дийр ду хьуна, АллахӀ хьанал рицкъангахь сов а воккхур ма ву хьо, хьанал рицкъангахь сов а йоккхур ма ю хьо. ТӀабаранис шен МуӀжамул Кабир чохь, Абу НуӀаймс шен Хьилятул Авлияъ чохь, Ибн Аби Шайбас шен Мусаннаф чохь далийна цӀена хьадисаш ду-кх хӀорш.